Tafadhal, Ustadh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من خير أمة أخرجت للأنام، تأمر بالمعروف وتنهى عن الآثام. ثم نصلي ونسلم على بدر التمام ومسك الختام، نبي الإسلام، خير من صلى وصام، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganayan siya na bagodas ako nggo baganat ako kano manga lokes ko niyan siya sa katalikodanan, manga kaka ko niyan sa kano kinagkataw. Ka di ko den malabit i sinakatawan sa kanilan, ogaid na onot so adat ko nggo so odas ko, sampay den kano sekano a manga losod ami sa tiyan a babay mama a nakatarabok kano niya ba a pakaragiyan o agama tano a agama Islam. Paganayan siya na onan a di tano pan kalodopan i kaliniyan tano siya a mambitiyala kano niya ba a mapita a barakat. Na menggay tano mona sa reminder sa kano oman i sapat a dam. Sa kano niya ba a pimbontal tano, niya ba a kinadalpa tano, kano niya ba a dalpa a na ito ba sa nabit a manga lokes tano, manga kaka tano, a so dalpa a loba pembitiyalan so agama Islam, loba pembitiyalan so ilmo no agama Islam, na ped into ba siya kano kalbihan in sa maped into ba a lama-lama no sorga. Yani maana na so langon o di malpa siya ba, na maped silan kano manga taw ba anto a nakadampo kano lama-lama no kasorgaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ped pan santo na madakel i kinakineg tano kano hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam sa tig iyan, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam i lemalakaw siya kano lalan. Maya ba sa pimbontal tano. Limalakaw, limiyo kano walay nin sa aya nin kahanda, na ndo makapamakikineg, ndo makapanontay, makasabot sa kano bitiyala no agama Islam, na inibanggay salkanin o Allahu Ta'ala, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Pakalemo o Allah subhanahu wa ta'ala i lalan a kalodep in kano kasorgaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na aya lon makakowa na so taw a minggoniyat sa mapiya. So taw a aya nin kinaganat sa walay, aya ko tig iyan kaganat sa walay, na olaola a ndo ko makapamakikineg, ndo ko makapanoliman. Na inggay sakanin o Allah subhanahu wa ta'ala into ba a reward a pakalemo o Allahu Ta'ala i lalan a kalodep tano sa kano kasorgaan o Allahu Ta'ala. Indoa tano, qulu amin. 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 Maso malobay ka mag-amin. Maso di kano galini sa galemoan tano sa sorga. Amin. Na, namba. Gagotom na na. Okay. Na, aya tano siya bitiyala na dowa timan bo. Paganay na bitiyalaan tano siya, mapakay a nalalalan den a manga solog ko anto, manga kaka ko anto, manga lokes ko. Ogaid na siya kano kapmabalian kano bitiyala na di kalokalo makanggay sa pangagi, makanggay sa pamando kano oman i sasal kitano. Paganay na bitiyalaan tano na siya ba sa olaola niya kapagpowasa sa kano olan-olan o Ramadan, na nginto gagaga nin sa gapnas in so langolangon o kadosaan o taw? Atawa ka aden man a tanto a manga dosa a gagaga nin maponas, aden man di gagaga. Okay. Ikadowa a bitiyalaan tano, na siya ba sa kapagpowasa na dowa timan bo i oliyanan o taw. Aya i maana potosan o taw. Aden manga taw a powasa silan na taliman o Allahu Ta'ala. Aden mipowasa a mindologat na di taliman o Allahu Ta'ala. Ogaid na panonan oto i okit a katontay ta nginto tinaliman o Allahu Ta'ala so powasa ta atawa ka da. Na mbimbitiyalaan tano ngin i alamat, manga tanda, alamatu qabulillahi subhanahu wa ta'ala lis-sawm. Tanda no kinatalima o Allahu Ta'ala kano powasa ta. Anda oto i tanda ginawa ta? Opama ka malabit tano ito a manga tanda, na idsan ta so ginawa ta, sii rkano oriyan o Ramadan, ngini a basi, tinalima o Allahu Ta'ala i powasa ko, atawa ka da a besen talimaan o Allahu Ta'ala. Na, lotsoan tano i bitiyara tano oto kano paganayan a topic. Adn hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa tig iyan, "As-salawatul khams, wal jum'atu ilal jum'ah, wa Ramadan ila Ramadan, mukaffiratun lima bainahunna, idha ijtunibatil kaba'ir." Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, so pamagltan o lima timan a wakto, na so pagltan o satiman a giyamat kano makatondog a giyamat, na so pagltan o Ramadan kano makatondog a Ramadan, na bagamponen o Allahu Ta'ala, pphanasen o Allahu Subhanahu wa Ta'ala so manga dosa o manga taw a manga not, iyan i sarat, iya condition, tig a basa na English, ha? Adn sarat a kaampon o Allahu Ta'ala kano manga dosa a manga not, kano pamagltan o lima timan a wakto, kano pagltan o dowa timan a giyamat, kano pagltan o dowa timan a Ramadan, iya sarat, idha ijtunibatil kaba'ir, amay ka pananggilaan o taw so manga masla a dosa. Oto ba i sarat. Ogaid na amay ka siyabon sa kano ginawa ngka i di ngka bon telenan so inisapal o agama Islam. Di ngka bon telenan so katawan ngka bon a iniharam o agama Islam a peg kano manga masla a dosa, na di bon man makanggona sa leka i apiya ipepindeng reka. Di bon ponasen o Allahu Ta'ala, ampon o Allahu Ta'ala so manga not a dosa oto. Ibanggi sa leka o Allahu Ta'ala opportunity. Iya pwede ka mangni sa ampon, asal a itonay ngka bo sambayang. Di ka tmalingoma sa manga galbekan a masla a dosa, na amponen dn o Allah, sabap kano limo o Allahu Ta'ala, amponen iyan so manga not a dosa ngka. Ngin pn i pd a hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam kano manga sahaba, "Ara'aytum law anna nahran bi babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat, fahal yabqa min daranihi shay'?" Faqalu, "Ya Rasulullah, la yabqa min daranihi shay'." Tig o Rasulullah, ngin i kalangan o tig iyan o isa sa lkano tig iyan na siya tig iyan pkhakalbn sa masiken sa rawa sa ig. Ha? Aya niyan nggolan na makalima, makabego sa dalm a kagagabiyan. Kano oto ba ig. Na giyoto tig o Rasulullah, adn pn masamal o da lawas iyan? Tig o manga sahaba, "Ya Rasulullah, da dn masamal." Tig o Rasulullah, "Fadhalika as-salawat al-khams yamhu Allahu bihinna al-khataya." Maoma tig o Rasulullah, opama na lima timan pn a wakto a phagamponen o Allahu Ta'ala kano maana ka pphego sa makalima kano dalm kagagabiyan, kapsambayang ka sa makalima, na phagamponen o Allahu Ta'ala so manga not a dosa ngka kano dalm o kagagabiyan, kalalawagan. Wala aya problema na amay ka di kena ka timonay, di kena ka minggalebek kano lima timan a wakto, katimagak ka kano wakto. Na anto na di den maampon, aya pn labi na masiksa tano o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam, sii tano gakinega. Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man sama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, i powasa sa dowa timan i okit a kinapowasa niyan na paganayan na palitiyayan kano Allahu Ta'ala. Ikadowa na paningarapin kano balas sa lekanin a Allahu Ta'ala sa kano kapowasa niyan. Na ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Ponasen o Allahu Ta'ala so manga nipos den a dosa niyan. Sii kano ped a hadith na saghairu dhunub, manga not a dosa. Na panon anto, masama besen so manga masla a dosa. Apiya ngin i kapamikal ngka kano kapowasa ngka, amay ka midamang bo sa kapowasa, na aya niyan bo magaga mapenas na so manga not a dosa, panon so manga masla a dosa. Aya lon pakaponas na pitharo ka tawbat kano Allahu Ta'ala. Apiya ngin pn i kategel ngka powasa, kabarasambayang, o di ka bon tawbat kano Allahu Ta'ala, di bon amponen o Allahu Ta'ala i manga masla a dosa. Nggalebek ka sa kasakoto, nggalebek ka sa kapanegkaw, nggalebek ka sa kapamono, nggalebek ka sa kapaiseg sa tamok, nggalebek ka sa kapangantok, na langon anto ba na sabapan a di kaamponen o Allahu Ta'ala kano manga dosa ngka kagina minggalebek ka sa masla a kadosa. Ini a madalil, mismo so Allah Subhanahu wa Ta'ala na linabit iyan sa dalem a Qur'an. Tig o Allahu Ta'ala, "In tajtanibu," inonaan o Allahu Ta'ala i condition. "In tajtanibu kaba'ira ma tunhawna anhu, nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima." Inonaan o Allah Ta'ala, oto sa hadis antonaa na, na linabit o Allah, linabit o Rasul sallallahu alaihi wasallam i kapangamponan oto, inilasin, ingd i kondisyon, na antonaa ba i kondisyon anto amay ka pananggilaan, tig o Allah Ta'ala, in tajtanibu. Amay ka kapananggilaan o, abongan o, i kanggalbk kano manga kabair, manga masla a dosa. Tig o Allah Ta'ala, nukaffir ankum sayyi'atikum, na pamasinsiyaan dn o Allah Ta'ala so manga naot a nandosa no. Wa nudkhilkum mudkhalan karima, paodpn ta pn o Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kano kasorgaan. Na aya makiidsa na panon i okit a katawbat. Ba okor so manga taw a ginosin so olan-olan o Ramadan, kagiya inenggan siran sa chance, inenggan siran sa kotika a makatawbat siran kano Allah Ta'ala. Go di kena bo timpo o Ramadan. Ogaid na masla ini a pakadabang ini Ramadan ba niya sa kagkalmk o poso o manga taw, kagiya pinokatan o Allah Ta'ala so manga bengawan o sorga. Pinintoan iyan so manga bengawan o naraka. Pinangikatan iyan pn so shaytan, toman, toman Ramadan. Na anto, malmog ini kanggalbk ta sa mapiya. Ni amadanin. Doy ka koman a paganayan a tarawih, tabiya, go siyan sa intiro talpa na bangsa morong, go siyan pn sa liyo na ingd. Andoy paganayan a tarawih, di pakaginawai masgit sa kalakal a sambayang. Tabiya ko, ha? Di pakaginawai masgit ka apiya gapasangan ka banasek, ha? Di ka makadzap sa awal ka madakel i nonaden. Ya kinatimatima na powasa kinalok, na nalokan di pzambayang, may makalag den. Ya kinaipos a Ramadan, apiya so sakasapa, gapasangan sa, di den kapano so sakasapa. Noden so manga taw ba anto. Aya ta katig, tabiya mo, na mimbalingan den siran mintawbat kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da pn mapopos o Ramadan, mimbalingan man so kabtaat kano wakto. Tonaa i katalima o Allah Ta'ala kano tawbat o taw. Mawatan sa kano limo o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bitaraan tano sa manga gaan, sa manga gaan, i manga sarat a katawbat o taw, na niya ba timpo, na niya ba i oras a niya a ipamakot o taw. Ka di tano katawan sa maya ngini a gosen tano pn i Ramadan a niya, atawa ka langon tano ba niya na matarotop tano i Ramadan ba niya sa manga bibiyag tano pn, na di ka den ibaganamag. Di ka den ibangapi, moma pn i kadsakratal mawt, kapamanikan nyawa ngka nan sa bakelengan ngka, topa makamakazendit ka. Di ka den bangapi, di ka den makaginawa, topa ngka tawbat ka kano Allahu Ta'ala. Ka topa ngka sakali ka pantawbat, na makoma dn i ngiyawa ngka nan sa bakelengan ka di talimaan o Allahu Ta'ala i katawbat. Mana ka kinatawbat i Fir'aun. La'natullahi alayh. Sakali di mo na tonton i kinatawbat i, na nggolan so kairin i kalb na nggolan da dn mapiya a manggolan i, iya tabiya na tig iyan, "Amantu bi Rabbi Musa." Balitiyaya ko dn tig iyan kano Kadnan i Musa. Kagina kairin i da dn magaga dn ka, insigi da matay skaniyan. Na so taw na bara okor i taw a gosen iyan so Ramadan a kadsabapan i niya ba a olan-olan o Ramadan sa kaampon o Allahu Ta'ala kano dosa o taw. Panon anto? Aya dn tito-tito a taw a malogi siya ba sa Ramadan ba niya na taw a minamong bo powasa. Ogaid na da bo dn maampon o Allahu Ta'ala so manga kadosa niyan. Panon anto? Matag bo powasa, na aya bo powasa na di mambo bgan, di baginm, di nin gadolog so kaloma niyan. Ogaid na nambon i galbk anan a di mapiya. Nambon so di kapzambayang. Nambon so kawag o ngali. Na panon di kataliman o Allahu Ta'ala kano powasa o taw. Tig o Rasul sallallahu alayhi wasallam, "Man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabah." Pamina tig o Rasul sallallahu alayhi wasallam, ka di bo dn tagakn a taw i kambitiyara ba niya di mapiya, kadtataраmpasa, kapamlibak, kandarabot, kapandarakita, kanchismis, tabiya bo. Na da bo dn nasisitan o Allahu Ta'ala sa kano kaptagakn, kano kapkhanang, kano kabaginm. Apiya galogat ka pn, no, nagotom ka, nawaw ka, ogaid na di ngka bo nggagaga pabpowasa so ngali ngka, sa aya ngka madtalo kano timpo o Ramadan, na manga mapiya a bitiyala, bitiyala a makanggona, amingka da ngka dtalo ngka mapiya a tami bthalan ka, kominsa makandosa. Na amingka tig o Rasulullah ka di bo magaga makapowasa so ngali, na da bo dn nasisitan o Allahu Ta'ala kano kapkhawaw ngka, kano kapkhagotom ka, di bo taliman o Allahu Ta'ala. Na paganayan a kondisyon a kataliman o Allahu Ta'ala kano tawbat o taw. Amingka magkahanan ngka i mbalingan ka kano Allahu Ta'ala ka, doniya na sangat i kangaga niyan. Di tano katawan sa maya a mag a misndaw, antaa i makatondog. Maya pn so Ramadan ngini a makomplita tano langon. Na aya mawag a mangola na maoma so kadsakratal mawt na aya dn kapapangni, ya Allah, ingka ko kapn sa gay. Ya Allah, isondol ngka pn sa kamiyotos. Iyoyagoyag ko na kasomogiyon ako sa rka, mbalingan ako sa rka, ya Allah. Di dn manggola. Idha jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di makasondol a di maketeng sa apiya sa kaminotos sa koras so kapatay. Na di ka dn mangapi. Sagona, bibiyag ka, di ka dn btad sa kali ko btawbat a mag ka, mandopan i omor ko, mangoda ko, mabagal ako pn. Da isa a mataw, kano i kapatay di. Na, ino i kagahanan ka sa tawbat ka kano Allahu Ta'ala, na paganayan na ganati ka i galbkan ngka anto di mapiya. Amin ka aya dn ka kaadn tabiya bo, ha? Na, pamakatagak ka sa wakto. Adn manga wakto di ka sambayangan. Na, tagak ka into ba galbk ka, ko pangomplito ka sa wakto. Ikadowa a sarat a kadtawbat, na an-nadam, snditi ka into ba. Oliyangi ka kano Allahu Ta'ala, ya Allah, ampon ka into a nandosa ko, talima ka ya Allah so tawbat ko sa titho-titho. Sndit so taw. Ikatlo na di dn ba palomanan. Ka amingka ba palomanan mo ngka, mitawbat ka kano Ramadan, ya kinaipos o Ramadan, mimbalingan man so kabamlimod sa wakto. Mimbalingan so galbkan a di mapiya. Mimbalingan so kapanibaba kano kawagib o sii ka manosiya, aya niyan maana na da sa maito masampolna so pitharo a tawbat kano Allahu Ta'ala. Aya dn isompat ngka lompan. Amingka kayanan ka nandosa, na dosa a sii kano id sii ka manosiya ngka. Panon iyo kita kadtawbat ko? Manggalbk ngka i tlo timan anto, matagak ngka into ba mawag a galbkan, snditan ngka, di ngka mbalinganan, amingka kawagib a manosiya, na sakali ka tawbatn o Allahu Ta'ala, na amingka ka makapangoli ngka mona so nto ba a kawagib a nakowan ngka a di knal ka. Amingka adn tamok anto da ngka makapanidto. Na imbalingan ngka into ba kapangni ka sa tawbat atawa ka ampon kano nto ba a taw na tibabaan. Aya mapasang a manggola, na maito ba sa Nabi toro sallallahu alaihi wasallam kano hadith ini. A tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig iyan kano manga sahaba, "Atadruna manil muflis?" Tig o Rasulullah, katawan o tig iyan i, antaa ba i pinakanabangkrap a taw, pinakanalogi, pinakanikosan dn a taw? Tig o manga sahaba, "Al-muflisu fina man la dinara lahu, man la dirhama lahu wa la mata'." Ya Rasulullah, aya bo katawan a taw na bangkrap, na taw a da kota niyan, da dirham iyan, da langon a kasangkapan iyan. Ogaid tig o Rasulullah, "Al-muflisu min ummati man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa siyamin, wa qad ya'ti, wa qad shatama hadha, wa daraba hadha, wa safaka dama hadha, wa akala mala hadha." Aya dn pinakanabangkrap, tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, a taw losa giyangkai a moli. Na taw a tatapikn iyan so balas o sambayang iyan, balas o zakat iyan, balas o kinapowasa niyan, langon a kamapiya niyan, makatingoma skaniyan losa giyangkai a moli. Ogaid tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, na nan mambo makatingoma i langon a manga taw a bangetokn. Sabap sa adn manga taw a napanibabaan iyan so manga kawagib iyan. Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, makaoma i manga taw a mangetok, namba so manga taw a pitsodiyan iyan. Wa qad shatama hadha. Namba so manga taw a pitsodiyan iyan kano timpo a oyagoyag siran sa doniya a da niyan makowa i kawagib iyan. Da niyan kapangni sa ampon. Ya Allah, losa giyangkai a moli, mangetok siran. Makaoma so manga taw a pinakasakitan iyan kano timpo a bibiyag siran sa doniya. Da niyan makowa i kawagib iyan, sabap sa malobay skaniyan. Losa giyangkai a moli a mangetok. Makaoma so manga taw a nabono sa di kna kawagib, manontot kano kawagib, nginto ka na katoga so logo iran kano timpo a siya siran sa doniya. Makaoma so manga taw a mangetok, kanto ba so manga taw a pinangagawan sa kawagib. Na langon anto a makatingoma kano taw anto a mitatapik kano balas o galbkan iyan, oman i isa na mangetok. Na niya ba i mapasang a mingkalo mangetok ka sa giyangkai a moli. Amingka siya pn sa doniya, na mapakay pakadtodtod, a angat ka dn a ka, inggay ko sal ka. Ogaid na losa giyangkai a moli di. Ka oman i isa bagapasn ini kadakl i kamapiya niyan. Na, aya i pmbayad a losa giyangkai a moli. Aya i pamayad a taw. Da makapambayad ngka tamok, aya tabiya na so balas o galbkan ngka. Na, kagina ka bangetok i bangetok, lmiyan i bangetok anan, Na skaniyan a pitsodiyanan iyan a ba aya taw, ha? O sa doniya, na kowa ka sa balas iyan anan. Kagiya na pitsodiyan ka rin. Okay. Makaoma i manga taw anan a piyakasakitan iyan o sa doniya, na kowa ka sa balas iyan. Taw iyan. Na so nabono, akot ka di ka mapiya niyan. So manga taw a pinangagawan sa kawagib, da dn kapangni sa ampon, manga taw kmowa. Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, ukhidhat min sayyi'atihim wa turihat alayhi thumma turiha fin nar." Amingka mipd dn so kamapiya o taw ka langon dn a taw a madakl a bnar iyan na saat iyan sa doniya. Da makapangni sa ampon. Da makatawbat. Mipd dn so kamapiya niyan, na adn pn a sama a manga taw a bangtok sa rkaniyan, na aya ba tonggolan o Allah Ta'ala na kagiya skano na bangtok, na pd dn i bangtok kano a niya, ay, na san mngkowan sa kano manga kawagan o manga galbk kano, ka namba i tambak, kolangan kano sa kawagan, ka itambak sa namba bangtok kano. Na amingka aya dn manggolay, aya dn makapno kano taw i kawagan. Na lolombat o idtog o Allah subhanahu wa ta'ala kano ka naraka. Kagiya da dn a sama. Siya sa doniya, na bagi masa dn i langon a account, langon a kadosaan o taw, na siya pn sa doniya ptawbatan. Ptawbatan ngka i pagltan ka kano Allah Ta'ala, opama ka so da ka dn sambayang. So adn manga galbk ka na so pakasiyapan sa doniya, di ka dn mangapi, mo maka na kapatay. Amingka ka adn manga kawagib a manga taw, adn manga taw a inipamaban ngka, adn manga taw a pitsodiyan ngka, adn manga taw a pinamlibak ngka siya sa doniya, na pagapas ka impon i okit a katawbat ka kapangni ngka sa ampon, ka aya mapasang a moma i timpo ba anto a lopa manga toka sa gay moli kipnaan ka na mapiya. Na antonaa ba tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam i taw ba anto a pinakanalogi dn sa titho-titho a nalogi, na mibra na kamapiya. Da dn okit a makapamoli. Opama ka pndagang, o so padagang ka na tibad, na di kalokalo makapamawi pn. Ogaid na amingka loka matibad sa gay moli, di ka pakambalingan sa doniya sa may loka sa doniya ka nggalbk ka ba. Da dn. Na pasad. Na antonaa ba i mamagontol sa titho-titho, palaw-palaw i sndit ngka na di makanggona i sndit ngka. Na makatondog siya. Mangarosok ko sa tiyan, na malabit tano i ngimba i tanda. Ngimba i manga tanda no kinatalima o Allahu Ta'ala kano powasa ngka. Maipos i Ramadan na oman i isa na skaniyan dn i mag-evaluate. Skaniyan dn i kwinta-kwinta kano ginawa niyan. Ngini a ba si tinalima o Allahu Ta'ala i powasa ko niya atawa ka da. Na adn manga nalabit o manga ulama a manga tanda, lomabit tano sa pila timan. Paganayan, na tig iyan, an yasila al-abdu ta'atahu ba'da intihai shahri Ramadan bi ta'at ukhra, wa an la yu'aqqibaha bi ma'siyah. Tanda sa tinalima o Allahu Ta'ala i powasa ngka. Na aya kaipos o Ramadan, na aya ngka bon makatondog a nggalbkn a manga galbkan a mapiya. Di ngka aya ipanondog atawa ka ipangomplito kano kinapowasa ngka atawa ka itapid kano kinapowasa ngka, kano kinaipos ngka powasa i manga galbkan a mawag. Ka topang ka aya dn kinamboka-boka, kinapasad o Ramadan, kinadsambayang sa boka, na mimbalingan so manga kadalowakan tabiya, maka-10 tabiya, atawa ka mimbalingan so di dn kadsambayang, aya maana tanda sa da on talimaan o Allahu Ta'ala i powasa ngka ka da makanggona. Da ka katagaki o Ramadan, sa aya iptagak sa lkano Ramadan sa apiya gamanat, na tig o Ramadan, na anda na tabon so gilk panan kano Allahu Ta'ala ka lambay katagan a kapowasa na anda ka katabonan sa pindalo gilk. Ogaid aya kinapitas kano Ramadan, ka da ka bon kapangalintaboni, ka aya ngka bon inimboka na galbkan a kasopak, na aya maana tanda sa da talimaan o Allahu Ta'ala i powasa ngka. Na logi ka. Ikadowa, al-mudawamatu ala al-a'malis salihah. So langon o pinamikalan ngka a galbkan, siya ba sa Ramadan, na aya tanda sa tinalima o Allahu Ta'ala, na aya kaipos o Ramadan na makapamanosan ngka. Mitanto ka sambayang, tinalotop ngka i langon a tarawih, di ka galbatan a tahajjud, bamatiya ka sa Qur'an, madakl i kapanasbih ngka, na aya tanda sa tinalima o Allahu Ta'ala into ba, na aya bon ngka pitas kano Ramadan, na di bon into ba magtas. Steady ka bon powasa sa manga sunnat. Steady ka bon mamatiya sa Qur'an. Steady ka bon manasbih. Istiri ka bo mpadalo sa masgit, ngiyama. Siya kano manga na paliwatan ngiyama. Ogaid na amay ka aya kinapasad a powasa i minonot a mambo mboka so langon o manga simba kano Allahu Ta'ala ka da dn. Na aya maana tanda iyan oto ba sa da mbarakat so kinapowasa ka da tarimaan o Allahu Ta'ala. Kagiya na songo sa kano ginawa. Ha. Opama ka mitanto ka matiya sa Qur'an kano dalm o Ramadan, na ongangen bo o tagaken ngka kano olan, kano da dn Ramadan. Anto makiring ka kano totolan. Siya sa kano timpo o Ramadan, na adn a niya tiwalay, kalomay. Inimbayt iran so imam o masgit. Opama kami, si Bapa Imam, opama, ha? Inimbayt o tiwalay so imam o masgit. Katig iyan, Bapa Imam, a siya katig iyan boka sa lkami, sa niyagay. Na katinggoma i imam a niya sa magaan kaboka. Aya kinapasad a iftar. Na nagit so babay, katig iyan, da dn tig iyan a kasangori sa lidot a niya inipazalidot kani Bapa Ustadz a niya, kani Bapa Imam. Na tadin. So aya kano lampay, na da dn so salidot. A tig a babay, maso, si patampan si Bapa Imam anto ka tabiya ka kinowa niyan i salidot anto. Inisari kano kalomay, tig iyan, da dn ka masagipa. Tig iyan, da, tig iyan, tabiya, tig iyan, inay ka sangkatang olog sa manga atagal ami sa anan, basi sambon. Na, tobay na katago sa ginawa o babay, pinangirin tgri sa lidot a niya sa timambo. Tig iyan, tabiya ka kinowa ni Bapa Imam anto. Ogaid na di dn magati kamo sa, angay na pa si Bapa Imam sa insan mindo sa lidot. Taman sa, na kasalagonan di bo dn kaawa kano pamikiran o babay, indo ni sa lidot a niya. Na oman so tomondog a Ramadan. Tig iyan, imbaytn ta sa loman si Bapa Imam. Ka sipatan ko nginan i pamagoyoti niyan sa lidot a niya. Na, mona so, oman so tomondog a Ramadan, inakat ilan mon si Bapa Imam a niya. Ona pgkaan si, ba sipatan iyan, da makasangol sa lidot anan. Da makatigkal so babay ka di niyan katigkal, makinsa din kano na ipo sa Ramadan, da so salidot. Tig iyan, Bapa Ustadz, tig iyan, na di ka pangkakasonay po sa powasa, na siya ka nakaboka, ha? Tig iyan, oy, tig iyan. Di ka pn, tig iyan, Bapa Imam, tig iyan. Tanan ka, tig iyan, masipit ato ka makowa i salidot. Tig a Bapa Imam. Di ka pn, tig iyan. Siya ka. Ipawangan ni Bapa Imam i Qur'an a niya inonto sa pagapaga. Tig i Bapa Imam, niya ako bo, tig iyan, inisisipi sa lidot a niya sa Qur'an a niya. Lo ba inisisipi Bapa Imam i sa lidot lo kano Qur'an siya kano pagapaga o walay. Aya ini maana na nakamitali ko pinakasalagonan a da nakabatiya sa kano membro o pamilya kano Qur'an anan sa walay anan. Tanda na bisto so tiwalay sa di pn pmbatiya sa Qur'an ka. Opama bo ka pmbatiya sa Qur'an a di sa diri na mailay sa lidot anan a kasisipa. Na niya ba i mapasang a manggola tano. A liboboken so Qur'an a inisisipa sa di pmbatiyan. Bebotosn sa binaning ka me ndo di pn palas i tani walay. Ndo pmbarakati walay a niya. Ka nani Qur'an anan, di makowa so kabarakat o Qur'an, amay ka ipanisipn ka, mbalign ka, kambalgasn ka i Qur'an, di ngka makowa i kabarakat a Qur'an ka. Aya kakowa sa kano kabarakat o Qur'an na amay ka kabatiyan, tontayan so maana o Qur'an go inggolalan. Na aya mapasang a, anan to na, anan kilingan tano i totolan manto. Na magontol i Qur'an sa walay a di bo sn kabatiya. Ka aya masla a problema o bangsa Moro, so manga Muslim, na sampay sa gona na madakl pon i di pon bagapas sa panon i kabatiya kano kitab o Allahu Ta'ala. Na aya ba i makaliyo sa ginawa. Ha? Talimaan tano, lagid a bnal. Talimaan tano i madakl pon kano manga Muslim i di pon nngkimamanan so kaalaga o Qur'an. Niya ba i Qur'an ba niya i baninindg tano, i batay tano, di tano kaliniyan i adn dn makoda kano Qur'an. Ogaid aya makaliyo kano taw a i baninindg i so Qur'an, na mismo so Qur'an a i bagimpatay nin, na di nin mabatiya. Ka makaliyo sa ginawa i kitab ngka i pndipinsan ngka, pndipinsan ngka. Na di ngka bs mbagapasan, podi ka katawan ngka kano namba i pndipinsan ngka. So pn so kabatiya ngka ron. Na siya pn ba kano timpo o Ramadan, na takp, tmakp i balas a ibangay o Allahu Ta'ala kano taw a makabatiya kano Qur'an. Na niya ba i pagapasn tano sa tito-tito a kapagapas. Na amay ka gosn tano opama ka di dn pakaalong. Ka malagn dn i kapangagi na apasn i mamakikin'g kano bitiyara o kitab. Opama ka batiya so kitab o Allah Ta'ala, mamakikineg sa omay isa. So di pamataw ka na gos na kinagkatowa, na apasen siya kano manga moliyataw nin, i langon a kataw kano kitab, kaapas i langon a makalangag kano kitab o Allah Ta'ala, labi-labi kapiya niyan. Na niya ba i pagapasen tano, na miyapos so Ramadan, na so langon o manga piya a penggalebeken tano, langon o manga simba a pinagapas tano, na matatap, kagiya gianto ba i tanda sa tinaliman o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikatelo a tanda sa kinataliman o Allah Subhanahu wa Ta'ala kano powasa na siyamu sittin min Shawwal. Mingkapowasaan ka so nem timan a gay kano Shawwal. Kiyapos so Ramadan. Na di nggapasen tano, ya, na kagan kina ka-30 gay a da getasin. Na ndo pano nem timan bo anto a gay gapakay penggetagetasen. Da lema so olan a bamili ka ndo ka powasa loba. Siya kano oman i Isnin Khamis, Isnin Khamis, atawa ka pabetondog ka Isnin Khamis, Isnin, Salasa, Arba, Khamis, alo kano katondog a padiyan, na anto ba i tanda sa kagiya minoteng salka so Ramadan, ya kinapos so Ramadan, na kalini ka pamon, di ka pon kasango powasa. Ogaid na anan to ya gapasang a ganggola, na ya kinamboka na oman i isa na pambeto, tig iyan, Allahu Akbar, na kaboka. Da den banto. Tabiya bo, ha? Na pambeto i oman i isa sa na piya bo i ginawa niyan so manga sahaba ridwanullahi alaihim, ipapalangay a mingkapengganat i powasa. Ya kaganat a Ramadan kanina, nem olan a bagoliyan bo. Kabegkalilingan i sa Ramadan. Ipendoa iyan bo kano da nem olan kaganat o Ramadan, ya Allah, talima ka so galbekan ami, ya Allah. Kabegkalilingan kita. Na piya i ginawa tano na kamboka. Ndo tano i makapego, mapambeto. Kagiya gimanat salkita so kamapiyanan kano timpo so manga gay a beteketekepen o Allahu Ta'ala. So olan-olan a loba na katoron so Qur'an. So olan-olan a loba so Lailatul Qadr. A omingka na taboan ngka, khairun min alfi shahr. Ya labi kapiya niyan ko omingka no 1000 a olan-olan. Na sekita tig ka, kita kapiya gini, na kaganat i powasa. Nakalibrita den sa kabepowasa. So manga sahaba nem olan kaganat a powasa, garido bo i ginawa niyan. Ya kaoma no temondog a nem olan ka di panggaoma i powasa, na nem olan pn a ipendoa iran den, ya Allah, italingoma ngka salkami so Ramadan. Makomoman a omor ami so Ramadan. Oto ba i taman a kabegkalinin kano Ramadan, na aya niyan manga resulta, na maana sa kano dalem o salagon, na ibagoyagoyag iran bo so Ramadan. Sekita tabiya bo na, ay, di ka pn, ka maso a magi pagpegang tano. Totoo pn gatano lang ta, mingka na kabita. O di a mingka anong pasabot. Kagiya anan to na pagkawatan so posong ta siya sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na. Temondog, ikatanda sa kapiya, tanda sa tinaliman o Allahu Ta'ala i powasa ngka. Na apiya da aden so Ramadan, na mailay so padsan o simba kano Allahu Ta'ala siya kano papalangayan. Na sii ta makambalansa. Di masolot a barasambayang ka, barasimba ka, ogaid na mawag i parangayan ka kano pagizaan ka manosiya. Di makasolot a. Kaya tanda sa korek so ibadah o taw, na mingka kapiya bo mambo so papalangayan iyan. Amingka, miyatoon ba sa kano hadis o Rasul sallallahu alaihi wasallam anto. Siya kano maana o hadis. Aden babay. Tig o manga sahaba, "Ya Rasulullah, aden isa a babay a talipowasa, barasambayang, mategel matiya sa Qur'an, ogaid tig iyan na mawag i parangay niyan kano pagobay niyan, kalibaken iyan, dengki niyan." A tig o Rasulullah, "Fahiya finnar," makanaraka. Na aden tig o manga sahaba, "Ya Rasulullah, babay a sambayang bo, ogaid na so manga parado bo, di niyan betoon i manga sonat. Powasa bo na ogaid na Ramadan bo, ogaid na mapiya i palangay niyan siya kano idsi ka manosiya niyan." Na tig o Rasulullah, "Fahiya fil jannah." Makasorga into ba taw. Aya ini maana na sii ta mabalance. So simba ngka kano Allahu Ta'ala, na sii ta na aya niyan onga na kapiya bo i papalangayan ngka. Barasambayang ka na sii ta so langon o kanggobasan ngka. Gemanat siya kano odop o walay ngka, siya kano tagapedaan ngka, siya kano manga wata ngka, siya kano manga pagobayan ngka, na sii ta gapiya i palangay ngka. Ka omingka di bo gapiya i palangay ngka, aya maana, da bo otang salka so pitharo a kinapowasa. Ka ambi ka pagpowasa salka, ndo ka pmbaloy a magilek kano Allahu Ta'ala. Ped sa kano kagilek kano Allahu Ta'ala, kapiyapiya kano dila. Di ka makapamlibak, di ka makadengki, di ka makanggalebek sa pamantaken ka so tagapedaan ngka. Di ngka mapagitong i pano di ka kowan ka kano tamok o tagapedaan ngka, kagiya inotangan ka o Ramadan. Amingka ka di bo gapiya so palangay, aya maana da otang so Ramadan, da bo taliman o Allahu Ta'ala so powasa oto. Na. Ikalima, na ay yuhabbiballahu fi qalbika at-ta'ah. Katosan ngka bo i tinaliman o Allahu Ta'ala i simba ngka na powasa. Aya kiyapos a powasa na malilini ka bnar sa kanggalbk sa manga galbk ka na mapiya. Ogaid na anda i kaipos a Ramadan ka, aya ngka bnar mkaliyanggalbk a manga kawagan, na aya maana na da a matalimi powasa ngka. Last, ikanem a tanda na kurhuka lil ma'siyah, alama min alamatil qabul inda Allah. Amay ka kakabnsiyan ngka dn a bnar i mawag bnar a galbkan, manga inisapal, iniharam, na tanda sa tinaliman o Allahu Ta'ala i powasa. Amay ka gilin ka bo ni, maana na makin ka masuporta so manga galbkan a mawag, kaliniyan ka so manga galbkan a sopak, aya maana da bo otang salka so Ramadan, da bo taliman o Allahu Ta'ala so powasa ngka. Anto ba i nem timan ba anto, ijay ka i ginawa ngka, atawa ka tsoliman ka i ginawa ngka kano kinaipos o Ramadan, ngini a basi, na pd ako kano manga taw a tinaliman o Allahu Ta'ala i powasa dn, atawa ka sii ako na pd kano manga taw a nalogi sa taman a nalogi, ka da mabaloy so Ramadan sa makaampon sa kano dosa ko, maana so nanggola kano timpo o Rasul sallallahu alaihi wasallam a gii pkhotba. Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, midtalo sa amin sa nakatlo. Aya kinambabaan o Rasulullah sa mimbar, tig o manga sahaba, "Ya Rasulullah, nginto ka midtalo ka sa amin?" Tig iyan, "Nakatalingoma sa aki si Jibril. Aya pidtalo sa aki ni Jibril," tig iyan, "Raghima anfu mri'in adraka Ramadan falam yughfar lah." Tig o Jibril kano Muhammad, "Talo ka sa amin ya Muhammad." Tig o Rasulullah, "Amin." Tig iyan, tig o Jibril, aya dn tig iyan, halaka wa khasira, nalogi ngo nabinasa dn so taw a nagon sa omolin i Ramadan ba niya, ogaid na da bo dn makajaba pinto sa makaampon kano dosa niyan. Na apiya pira polo pn a Ramadan i smagag kano taw, amay ka di bo dn makambalagola sa rkaniyan, ka di bo skaniyan kapangalintabonan sa pititotito a gilk kano Allahu Ta'ala, aya maana na pd skaniyan kano manga taw a nalogi. Pangnin tano kano Allahu Ta'ala so niya ba olan-olan Ramadan, tabokatan o Allahu Ta'ala so poso o di na katawan sa rktano kano pitharo a katawbat sa rkaniyan. At-tawbat, go kapakadakl kano pitharo a kapanganingani sa ampon kano Allahu Ta'ala. Lpasn tano o Allahu Ta'ala kano kanarakan, pasorgaan tano o Allah Subhanahu wa Ta'ala, balasn kano o Allah Subhanahu wa Ta'ala kano nan a kinandoromasaya no, kano kinablay no, langon a namba na makasolat lo kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mapg kano kano manga taw a ibzandag o Allahu Ta'ala kano manga malaika, sabap sa nakadalpa kano kano niya ba, na pd niya ba kano manga taw a ibzandag o Allahu Ta'ala kano manga malaika na so manga taw a mamakikin'g kano bitiyaran o Qur'an, mamakikin'g kano bitiyaran o hadith, mamakikin'g kano bitiyaran o agama Islam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.